iade değişimi oluyor mu? Korporasyonlardan bir size satıcınızı yönlendirmişsiniz. Satıcınız da TCL mail aracılığıyla göndermenden size bahsetmiş. Şimdi şöyle ki TCL satıcınızın bizzat TCL'e göndermesi pek bir şey ifade etmez çünkü bu cihazlar distribütör ile gelmiş. Yani bunu distribütöre yönlendirmesi gerekir satıcınızın. TCL gönderse bile büyük ihtimalle geri dönüş almaz. Alsa bile yani bir nasıl söylesem alakası olmadığına dair bir geri dönüş sağlarlar size. O yüzden satıcının firma iletişime geçmesi gerekiyor. Evet. Rica ederim, hoşça kalın. Satıcısı biraz salak ha. Ne diyor? Adamın satıcısı çok salak. Adamın satıcısı bence adamı sıkmaya çalışıyor. Evet, bence de. Bana öyle geldi.